Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sy. Woli malon an barka bla foli amrata kadi Nourdine TV la bela dinama men fena sinen karadu la men wati na amra foli ta kadi al bela dinama bakale non kagila kala ko anyi juma le robidi juma men bene septembre kalo tele mois anani ma sanwa fla mois an kelena anna mo ba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina na ya el hazo Cheikh Souleymane Sy bedi mo ba ko nen ka ke alaro ka folaro akasanu kan kene men konta katata kala hidi men konta man sabba ko nye ko ka bon ma han ko asema wulli ko ma juma ko nadi sala alaikum bolo ana to abela dinan ko salla asronsul ko na ni aye batte jansona di oro kagila ka bela dinan ko na ko bi juma kalanke mo ba ko ni ala jama alwasina ma ya batte jansona ya atana mena sen ko ni mo ba ko na dina sanuta ka di bela dinan ko ma el hazo Cheikh Souleymane Sy be santa annani kuma kan kelempe wole ko ni mo ba ko ni bolo o tele ko di ne me wa ke me wa mo annani wona ko ni barakalanke men kama dukulu kan ni ay mission principale woldi islamala sabatini ala wuriki katra ko ni ala islamia bara ko ni ma mo ba ko ni wole ko ni kan ko mi abembal ka kanya memma afalka kanya wole ko ni ma katra te alma muso bal ko ni ma ko beta ko la anna wuli giflo ko ni kan el hazo Cheikh Souleymane Sy be ni ala suna mani mo ba ko ni rasulama ya binyolo ma wuli bele men ko ni kan binyolo kama sunya islamala la dunan done ne ma me woro ina san ko na karama me woro ina san ko na mo ba sa adna sa ka buru bele dinan ko ni kan kama ka fo bale ni hal bisa ko ni ko an islama nye anye ambulo ke alala ko ya ka bele dinan ko na kama so ko araba bibulo ke fengol la dunya ko no meni alala se ba ko tekelendi ita ye bonole ko ndi ita ye nimisale ko ndi ko ya ka bele dinan ko na ni mo ba ko ni bana wala binyolo la gina aka karfa alala kunu bi adna karfa alala sini fenen ko ni la gina fenen karfa to masa kelen wala ko na karfa ko ndi tina man samen ko bolo dunya damna ani bite ko ya ka bele dinan ko na adi ban binyolo ka do ke la gina jamana nye la gina kunti kanalo adna do ke wolinya binyolo kama so mo fe ni ka do yusno la ko ni dole silangina adi do ke anna fama wolinya binyolo hera la sabati la wurikila kabaka do ke la gina jamana fenen nye ala la gina la kisi kala tanka kala murfa ani konko bele dinama ko beta ko la julla masul ko kan la hazo Cheikh Souleymane Sy be jama fen fen ni binyolo ka ba wula suluna ka ba wula jana keni muso dini ali mo ba adna do ke abela dinan ko nyebi katrete anna salama safrulma ante kun ko so men na salatu ko na adna kana do ke abenya bi ka beta kala mun kan wala ko ni lalli kan kende ko ni katrete ko ni ka gesam alta ka digini ma halbi sa ko ni wala ko ni somol ko ni katrete muru julu ko ma ko beta ko la subani anyondolo ka anda bar jutilo adna binyolo ka wulalli ko ni ko anyambulo ba ko bela dinan ko ko anyi mollanya ko le ko nduma da baden ko na giya ani arkema wala dum bon son bela dinan ko na besi watini ko na ka television ma fana besi ka radio ko na me ni ala suna mo ba ko ni asna ma binyolo sanu kanke menu ni adna kana bela dinan ko ta ka di araba den ko ni ma ka ba ka ko fa ke mo ni wala ko ni do krekre nan ko ndi ka te bayti dum ngban san ko ni ma kama so mo fe jemeran ko no ne ay jamunum ba yo ko ni ka franu musala onan ne kana si bata jensona ya ko ida ka bela dinan ko na ko ni atem to binyolo adna sen kana famia so bela dinan ko ma abu ture wala ya na giya kan kala si alma mfadi kamara ke momur fiyan denke aya no binyolo bata jensona mfadi kamara ka franu ma wala la fana yambi mfalto fla abela dinan ko ni magina ya amara san fina sangare alle ko ni bela dinan ko kan ka akono go anye su ani tele ya musa ben suma we technique la sigin jamana kan murba kunate musa kunate katrete ma bangura ma wol magine ye abakasi ki keta na abu tengodi bela dinan ko ni ko ne kan ka akono go su ani tele jon tele resila ka programmation kan anye wati bela dinan wala kana Muhammad Serif di Haidara ka dan tele ke jama bela dinan ko toro wala kana sulutu di ka fara bin ko jamana la ni asuna ma dan tele kan ke fe fo ka ambuloni ni beba si akun fama tuma me bakrana kelen kana fala mesro kala mo bala sanu salman wul koro katrete do kende wul kurma alina kana famia so bela dinan ko ma wa salam Nourdine TV. Anna sama sabro manna bomba men islatu kan kala fa be ma ala mokara maulid ibrahim men na to amma men sama men yeduma men yejira amra ma sabatra kala ke kalukana kala ma doan kan ala mokara tani ka senyuma kadan ma ala mokara am baden ka kanna mulo ala mokara antemna ka boy annam so islaman senam man bedo yinnedi
doka den brawa ko kango kal magan doula annam sugre ko fortane nu yabulo ay fabrasa ay babrasa ko be dona ale kun kam magbay salari den wollo ben ka islamaya kan don aydo ale ma fe nyinin ko fode ko salari islamaya dia den wollo nye ko bada magan doula annam sugre o siram yondulu fel siram ko adem so le ke ko kan dem so ke tunun terabra santam bo bra den sabasorom kelu bra ko dem so mission kate che ko faake kamero do bona ko sa wiri sirama ama so menke ko bra dem so la ko ta ko wadi suma ke doma suma ke ko dem so fadima fani wala dem so futodi kamero dem so ki nyoye kumar sunya ro wadi ko ke dem so la dem so golona kabe telefoni mentre dem so bulosa abra wota ko wadi suma ke ma suma ke bra dem so futu suron o imanjana fane fe donc keni kamre me na kumala surinyaro ole na nya fola denanye bon kabra na kramo ke magbe ahamina adem so futu bra se kapri ke bulo adi bo wolo nya ma kai lawa sa dem so kamre ma donc ko ale na na hamini wodi ne kai da kala ko basite suma ke to ba sila ya o banne wodi atese akramo tese o ne kramo tese abango sila kramo ke bulo atabra ale tese o basini mema o tese o bene sini mema o tese ni ala sona deni ke dena saudi ka dena saudi ala mo kera dol bene kisra imamu nani bedo yinde da tisal ditela men nani amra man sabatra men foto ka ambe ansi ma ala mo kera angol na ala juma iri ka men salito jansumana na ala ka kun fa ke na yisi ka korogbe ba ko ba bleble sabale lani yonka ila jansumana ko ba hajamra ma ko ba laysulu ko ba kuba berala kuba ka zuriyatu ba'duha min ba'd ala bi adama dembere ba adama dembere lero haja mrama ka fo alanya ka ke alanya ka to alai kamo den ta ka jere denubla lans mana ka fo alanya ka ke alanya ka to alanya kamo den ta ka jere denubla ala ka ko nyimalo ni mendi uluma dunia ro ole majini ni saraba ya rikiaman sikatoro wayne ge sababu ba den ka ko mege otetinyela yene ke sababu bala den ka ko mege otetinyela neri mengi da ka jamala anyi mawulile do koroni wallahi mawulile do koroni ale ndam nan dem to ko fa lon sikastaro nala ka keno ya menya anya ndo ga ina gima isalia menke men kay wolori wallahi ni sata ko fo yare ka here do ankele del nabbe ka ala mo kera allahumma rabbi sallallahu astaghfirullah astaghfirullah اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين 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 الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة حقك لا نعمة على منكر فبنت كل على صحبه على نعمة على منكر كلا يمل نيمل ولا أزمل ولجلوك على نعمة على بنكنا على منكر ولجلوك على يافل على بنكنا على منكر نجمل كيتوريك على يافام على بنكنا على نعمة جدي على منكر ويبلوك على يافل على نعمة كروكتو كمية على بنكنا على منكر بمني أمام مسلمي بعدين في جماعة مسلمة لأن دم يفرلوك من نسلتوك على نعمة على موجرة جماعة يمسرقنا سيفرل بيكو على نعمة تفرلوك من نسلتوك على نعمة على موجرة هنلو كندر نسلتوك لا فرلوك عندو بأنتلوني على موجرة الدنيا همي على ما نويلا أن لكرا همي على ما نويلا نجعلوا على ملو بسيرا أن كندا يلو على ملو جريدا أن لمن يا على ما جريدا جل يلبندو على دو أن أتي على موكرا ين الله سواكو كرتني خير كل كان خرج ولا على موكرا فدجنا بلا كندا كنا بلا كسي كنا على موكرا دجنا بلا سو أي فمن جننا كابلا على نسلني على الله كليا كابوسلاتي مولدو على موكرا جوانا مرابا من نالين على bulu kahir kila jalukana sutra ani hijabu ani kanda ay ala bulu kalu harjawla ala mokara ko nadi ka yala bondo ni layra bidi ka ala do an newti ala mokara fin nadi ke ne mani bunya ani korota ni susumadi ani kunairendi
وبلا من صلوا هرجال وبلا جمانا دين هرجال على موكرا نور الدين على ما صباتلا أدم بانيمال على مالو دمنا قرطة بانيمال على مالو قرطة أن يفهمني على في الدنيا عليك يا ما على ما جدا نور الدين بيروي فان كفان دي ألوما كسطرة دي ألوما على موكرا جنفا منا دينو لجنا كنا واتيننا lajina maluka ma ka lajina kulatel maluka ala dunya jamfa utiya ma ala mokala jamfa mena daido lajina koka watinina lajina toroka ma ani lajina mansab toroka ma ala yedunya ka jamfa ke jigala sigodi wona sika tiya ala mokala dina de men baragala ka baragalo kumani no ala mokala woli malon baragala lajina malikiye ka baragalo kumani no ala mokala julu sala ani nyelike la sen baragani woli la sen ko so moy baluye ka do jimi do kumani do kani ko ka amma la wasani korota di ala mo gara ay me barakalla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أيوم بقول لا إله إلا الله نور الدين ونكانه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كرم سلسوكولي لا إله إلا الله كبي نور الدين نرى على يا فلا دمي سنوما علي مدلو سرمبانولا وبي على كوماكا دبي نور الدين نرى على يا فلا مسولوما علوينا نفورو كيلولا وبي على كوماكا دبي نور الدين نرى على يا فلا لوتي لوما علوينا نفونو مسولا وبي على كوماكا me foto Qur'ana do me foto kitabu do nyawole fola kologwe do la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah masafila te fola karamos no wilikane la ilaha illallah salamani janina karamos rule kalada silamadu do maula la ilaha illallah alifaya ya jenina ya karamos rule kalada silamaluka do mauke la ilaha illallah samuri jenina ya karamos rule kalada silamaluka do mauke la محمد وعلى آل محمد وسلم جمع سري ورسوله
ala salatu ke moy balu falla ne yoro mendo seta yebi fankatala nalla ne yoro mendo sete haja yebi fankatala haji maliki yoro mendo sete haji maliki tu yebi fankatala saya feru dese ko nyala nelu magi woni kende la salatu ga ko nya feru luma saya feru ka men ke ala yenya maya kono ekende men ka salatu ni abiye ita dunia hami mendo beno ya kabalute meslam Juma sari dono ya denko yen sarala salamarula anje sila alanya tonole alanya sila nyala sarale fene ala sosola dunia na roke nema odane tele woro Teleworo nema la danenko o bara molla nyina sanwa sababolo la danenko ole ye jahannama di kambela dene kisa mala mo chara teleworo nema la danenko o bara molla nyina sanwa nani nema ko ole ye arijinedi kanene alu harije wala ala mo chera mone ko son anye sila alaye dunya na masidi jora men ka dunya la da ko ni dunya te ka ba amada fo fene ma ka di dunya ko boloka dunia ko boloka to feme na ka wulada wala ye budu bele di o kalifa malaka kelena men to israfilu budu wala ne israfilu dala dunia tele o tilada ni ala fe ko ye dunia budu fe ko dunia ko no mo barata na teminke ala da banki israfilu ye ye wati makono ni jamal la wati mena woleri isi buru wo feto sunya sabali data ni kelen ne fene ye buru wola kona feto sunya sabapili ni buru wo fe ko foro keda lomi ko nyomenu ye lonu kono atefela no ngode ma feto jumale ma sira different to juma lema dunya ko bolo ka do mina to juma lema wala ko so ni juma su seda e beje ndi be musodi mabo ala tanalo la imado alala wala ko so ni juma kene bora e beje ndi be musodi inni bo dunya ka imado alala imado juma bisirullah budu wo fe ko folo wale to go jote budu na le fe da juwalo fajiri fe won dibila yila bona jamai bori la jina kamali mabwe ko man kam me wuli neni ko ala jina le ko fente malila mali yanu fene di wuli mali kono nan duninu kanya nyasi la jine ma ko man kampani ye mali le kono ko fende la jine dan fin ni ke nyondo woro si yoro kilente la yoro kilente jote bara wara idi muso ye wolu ade sorono
ani odi temiñon na wolo kono do fini ni bela yama talo ka dini ni budu wo feeda juma fajiri fe edi luti e yila mbolo malon kele woro adite ma fudu muso la tele kele wo ma talo ka woro la bo muso men ko ka den so anya ko ta di fila fudu muso ma wolo muso nya di la fudu te kan wolo adi fila ma ko do ban bon to jite wole do ala da fo Israfilu ma ko fe ko fulana ke a fe ko fulana o ba ke tumanena turke wole to ko saya budu men ko mbese ko la men ko ntese ko la a fe ko fulana o ba ke a beli saya nene a fe ko fulana isenen ko la ba isenen te ko la ba fanka ne le bolo ba fanka ten ne bolo ba nima na yetu ka beli saya nene Adamadin na saya wote menenko sanjiri ka jante menenko ala da fo Israfilu maka ye buru fe nya ko na kisa kuma don afe ko sabana wale ye wuli bududi o damfiri ye wuli ka wasarata yo jila man don ni wuli kaburu kono sallallahu alayhi wa sallam jama gurgo tanifla me wuli do kaburu kono be wuli to itali halale ma wolo e bi yere kuru mendo du kolo koka ite to kuru wuli do wuli budu fenen ko men hami yenna wala men golo do fini yenna danfen ni adamaden dulle wuli to kaburu kono mon lanente de menula en wa wuli lahara keneka budu fenen ko wuli yenna ka wulu kene barabo Allah ko min to rakire nyami mon lanente de menula indi wulu na to yella kiranu wulu suma ye bo ka wulu nuno ko men jufa so ga tali edi dulu na toye budu fenen ko wolo sete kono do fini brana edi dulu fenen na toye wolo wolo kono bara fulu ko me konke ba be nyami akuma lokasia jonne suma boto wolo nuno jama balu na toye bedi numina koldo suma bola molu yalu numina ka joni nyawdi wolo ye jejondi wolo ye muso jondi jemenu tidi dona monu nyesilenye la sababu la kwabe mu musulu kan suro kamla munti ajema ka lo musuli ifudu musote iye ala soso kan dono monu nyesilenye makilo ala la jakatanye o mo le fedena to ki amakene kancho o musomenu ye chelu kanuka alu fudu musulu nyenama jemenu ye musulu kanuka alu chelu nyenama wulle na to puru sabana fe koro alu suma ye boka monu nundo ko me jufa subo katere jufa subote atidi dona kamenke ala rawle blawelo ambe sina ala yiri ya din lonte men ko no fudu te ko me konke men ya akela sudo lo nyindi kende ko tado tira ko taro fartane fa ba sai ko ro chenna fululu aldo lakunu ka ke pambadi mo fe dumundo sudo lo nyini kende ko te tira ko te ni de mai dumuni nya ko arekia molo e be la fili jahannam ba be ro be sirode oro akuma lokasia jama don wuli nen ko woro kono ro fili ni ji teni yila ma ini cheli ni musulu ye nyonko albara jite aramadenu kun ne wuri to wolo ne ikome iba tuluda sitaru wo wuri la nyami be aramadenu kun ne ye wuri kan wolo jite ni bedemo men hamin na wolo jama woti ngasina men ma wolo kuma jama kara mosolo ko nyamma konda na bi baro wolo ta ani wa kara mosolo ko bi do baro ko le kara mosolo ko ne di sam bola ya
fulalo suñu wàcc me do annate ay do wakra mosulu nan wakra mosulu ni allo wasi jillo ni wasi jimmi amra nan sulu ay saytan na faro ma jama tini jama nyemo ya lo ko lo gelen ne ko jama nyemo ni ala ki kanundo molulo ya lo ko londo nato kaburu kono dan fesite kanite lo mendi kuma nyoya mendi ko nyoya Allah wodo kila ya mo keme sabani tan saba jama ke to yibo la ka wulle ma be karo min ambe ma adama ma alayhi salam kana sin nabi da nuh ma alayhi salam nabi da ibrahim keme sabani tan saba kile modi keni bela kodu yeddu anni alate ambara do bede allan gdp se bage kile ya mo keme sabani tan fulame ma ulda yira ka kalte se biji ko ra dise mo la kele banabi kan fere ni kungoli nan diwa Allah jila sura wa jila sura sallallahu alaihi wasallam kwa kile bede dise ko la bi kwa si dise sallallahu alaihi wasallam ikala al-mamra kuma bi akuma ni ne tuno ya la kuma da nafa ya la kuma la ni hasidi ya le kan wo bo sin sa to ni tudima oro ni adama de men kera woro lahara kenaka ko Allah jina le keto mulukun kala lahara bele yan nanen ko kegele men di lo tele kala yanen ko tele bili maji ka adama de ni tele tege sibidi nya kele kun yelu ye wurika men ki dilo la ala nya ko wolo kafo ala ye ko dunya ye tele ni kala yan maji mutu ye hina mantunula Allah aba fo yoro men adike ko metele tunti akele bele tura kile sanfa anyo mada anyo ngere tedana ka se bulu fenoma adi ye ko gonate la harakana ka muhammadu ko amadi ye muhammadu ko ade la harakana ka ni ma chafe ya idwa lo ko ala sabela de kiyama wone me mulu kun kala la hara jankata na denko wosoro ne lo me mawdo wosoro ne karo me mawdo wosoro ne wati me nawdo no wati sida ele sila ma che sila ma muso wos banki ne lo me ma akatere ko me no jane ala ka jike wululo akatere tamenu ye batola ko ala le wuludi ala ka tapele bele wi la sa akele mbunya ko son o banki lo ele ila dunya hami me ndoro men ko to mulu kun kala lahara bala ya yoro no soro lo ki ne tere dina ma yaro ele ma ko ita dunya hami no re soro kun kala don't let you forget it. Amanasi. Allah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi. Ma fongo bedisi wala chilala. Mawlidi sene. Ma fongo bedisi wala de. Menyena mawlidi kafo ala do ka chala do. Hey, mawlidi sene ya Allah tilama na mawlidi kana kanjina sallallahu alaihi wasallam. Allah. Eno nyen ko se kumani ma nyalu so chera. Muni na kasiya ko lona masiya. Bado kala kasiya hankili ma masiya. Ngole adama denu nyenye na mawlidi kenaka. Aduna lallaki baro benni nuru tini fani mbelu. Nyina mawlidi sibotere mbe afo ala yenyina alu be sere ya Allah kila noro manyina na mawlidi kenaka. Nyakse fula jahara ni don kan na mone fenen take suro ndake tido kunaro. Ba ke suro ndi baro. Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala. Nyakadiya menye do. Nakadiya menye kini dobe. Mawlidi brasi. Koni mawlidi kelalo. Ankara mo misen ni kala mo kumalo. Adado ni dado bolu. Nyafo be anyan noja. Mawlidi yekanda ludi lahara kenaka kazo arijine. Mawlidi kekana ke anelu mataludi kanfo arijine la. Mawlidi kenaka ramolu. Mawlidi yekanye daludi kado arijine. Mawlidi ke okana kamma daludi kanna fo arijine la. Mune mo fala arijine la mawlidi kelam. Jugo ambe an waso ga mawlidi la cheme na so ngola o mama to kala nande amato ne jugo de la mawlidi kala lora ne ne mara ku ye mawlidi no
muso bɛ min ye wuyo e de wu ma kudu ka sudo ini da karamoya ine ba faga woro kala matiya suma de ikene no kudu no kala ya mawlidi kene ko nyai mawlo mawlidi celalo ni nsirarula mulla babi sokono nyodul be nyini katibi ni ne wala mulla babalo suina ka mulla babade ni suina ka mulla sam ni selu suina mawlidi fe ki o gilla mawlidi ma fe i jere le kawli ba e mawlidi le kawli mawlidi celalo be jantu jogoro naluki jantodu jogoro ne janton jogoro mawlidi karamolu mawlidi kelal labato balu nan kan janton jogoro mawlidi cebalilu laharalon keneka anne gatan ko fanana wuluma ka fote ko tila ko du yemeno ma ko menen do jamalo anne gaton de wason kala allah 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 la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fem de mawlidi kala 100% ñina afangele be rakayina beni mawlidi kenyina adiya di yedake amadi yedake ni matra chero ide men mi nyi dembe di la fa ala ya do la tra chero ni matra chero i muso men du mi muso be di no la tra chero don ne ti afeka no amana do mina sule ko ne tra kene wala wa mi ni jama kami ala ma no ya kono do fini lo ala mo lo fasida anna natalu ala mo lo mafara anna gbele ya lo ala mo lo wodo be jantu juwol legi islamique wala anjamari ko gardu wo ke bi jamana la sumala ala min madia yini nan la jinata ela jinaka chungolobe ela jinaka nyedi kelanya ela jinama salu suname lanya amin kallosu la jinaka ma hina bolomo amin toro men ba ke man salu fe ye angisi Allah toro lo amin e man salu fe na kisi la jina population na toro yama amin janfa misen ni janfa kuma men na daido la jina kono ay dal no ay tawtole janfa misen ni janfa kuma men na daido la jina koka la jina kere kama ay kan lo ay tawtole ni do man lo ala da ira kida wale le gulla tela wala mara ala madia ninji kala fin wareri ala te nyeme fana ala ya ato foro nindonji ala la kile nyale di maulidi barase musulu ye kasila luma joju ke denki ni mbaki bolo ye kasile mafoni ala ki mako ala mbiri madia maulidi kenaka ye denki ni do bembolo nyena ala mbiri tara lutilu ye kasila luma ko joke ni ka lukono la ya fane mo la senkai fe lukono ko nyamo taro luti ye kasile ma ala mbiri tara maulidi kenaka ye luti lumaku demisenu ye kasila luma joma ke bolo kolonya ya lu fe ko lo baraka nyini ndusu ya lu kono ala mbiri tara maulidi kenaka ye demisen na wasa ala mbiri tara loni kelalu ye kasila kawanili do sunu tele kamolo kawandi kutuba dalulo lukono la kalama fente karamolu jufaro ala mbiri tara ye karamolu maku ye lonna maku maulidi fenye na ye du wuce bi karamolu ma yalu sutura ala mbiri tara urdillalu ye kasila uru anyalu nyini dalu teyela ala mbiri tara bekele ba muridin ni uru anyalu tenyina kafo ala do kakal Allah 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 famini jama hami ala ma nyafo soma be na ila basi bulu kada tuyadi ay ko telu fi neka da ya kelembe na ise dan fo ala ndal mo ko la khara na ino mo si ni ise mo ko ila ma no ka to ala ko ba handi ba jangoro fa dite kala mo wa kire bulun tasunu guna même mo ne ko ma jeni toro dalo ye banki ni ko ma jiwo kuna daji me daro ni ala ki harjala yo tu ko ka wakari do ta koronen banen ko ferena koronen fu kenen ko karidi ye no masidi do mene ko koron gisa men ye ko jiro ye wawulu fenen ta ko ka nyaksedi dulu yere te ko roma nyini na ko musul la tema ko no men wodi ko fenen ta ko ko badi likanya tema ko ka nyaksedi ma nya fo so ma dunya misite wora ko no flaka fo kasia na ka liye nya ye ke ala fe na ka liye ya kana ka ala fe stete so ma ye fangatila e bi la ma la isolo nuru dinin telendo do bole taro ni la di data min jama hani ala ma mori jugulu ka fo ala no ka ja ala no elen belte dumando mo na funi ka muso do la fudu sa ele
mori ke jugu elemente duma de mon fieu ka musola yele moto kan ki iresi mamili ko foni ka fado de no ila katimela nya fo modu dunya bi yalu messi maji e ba mo kele na nya ite ba nema la dunya ani kiyama mori ke jugu ele bi yere mato mo de no tiela ka mo la kasi ni te dunya ro lomi ba ke wala lahara e bon sonu minali wa kele ni e bi ko lo e bon sonu la ni te dunya ala be juru sara tabla Koski amullo. Dawul te wala wita. Naam. Okay. Subaya dalu ko walete. Naam. Atene. Ni kafli. Naam. Subaya dalu ko walete. Naam. Ega suballo dalu tilu tem. Wala yeko mo buruni nyam madina bitam. Billahi subaya dalu ko walete. Ni suba men don ko subaya dalu ko wale. Alwi yele mo ba alwi ndiya nyini. Dogo de kalo. Ine inyin inna to mendi nya fala la nya ko ngulun ne tala inyin nya fala kire turalu kire la tela nyami sido ala bulanda fa ya di inyin wo kire la te yani ngiti jere sonna wo ne la nuru ni mala sa sero amine jama habi alama kon no filu alama lo basira jamana ni alama sumara jamanati alama demena jamana ni alama sumara jamanati alama demena jamana marabalu alama lu demena jamana marabalu alama lu demena jamfa mena danto la jina ko na ko alama tiara jamana ni ka la nya here la alama kera kanna wasa kayira ni kuna ire na alama kera ka la dina de meni dina korata ka alama kera ka besema din ni jama alama kera la ime barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi jamunu ka si yani memma amanka membi nya fe ka jamunu manka me yani se to na bondala musulma yala mina ko na di era tedi mase bondala bondala filaika so de era ko Muhammad wa ala Muhammad wa sallam balandu mo balu boya yesara nuno ambara bo misirila ambara bo fasi bondala akadu kenne yensi bon komena ka ko ala nema do sey yanye bon le dakolo mara ala madiya woro mo dinne nane mo musulle nale lutille nani alu denu ya nyafe nyini nina soli le tenne de solla ala le
ka ala dunya sanka so meni ni nyon mengbele manindi ko sababu di den soro musulu denu ma lutilu denu ma ka lulu ma yere ma ala mo cha ne hamini jama hami ala ma no na ima barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fatiha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Wulimalo an barkabla foli amrata kadi Nurin TV agbela bela dinama katrete menisina karadio la men ka albela dinamfo bakle nu jombi sidi ala tando kagira kala ko masa yesu la kula ka kanala bolla hidle ko nade ala badien salaki la wuli ki imayinka argina anini jahlamala abela dinan ko ni la hidle ko ni masa ba ko ni mulo kayra ka bela dinan ko na ko anna mo ba el hazo sexual mansribe akala hidi men ko ta dunya salama din ko bela dinan ko ni yakoro ko ka bol ma uruhan ko sene me banki kunya makisi annama yanya na yema wuli kram bilbil ko ndi ko juma kuntuna alisala alebolo ko abesalto asronso le kono ni aye bate jansona de kayra ka bela dinan kunna ko moba lahidi wule kanka ala timba wati bela dinan kunna aye tre o juma le robidi juma men ko ni ben septembre kalo tele mo anani ma sanwa fla mo an kelena moba la bisra no kona kana no kalanke gbansane ko ndi bakale no ko mi alkala nyame ma ka banka jali television kunna moba binyolo misri kono almami kono banko kono kutuba la binyolo la yembe badu sumra mudu ko ndi elazo sexuellement sribe moba kono ka sanu ta binyolo ka asafurla kono fo katete ka satu chema ba kono ke ne menye kisi annema yanye kaban kayira ka ambra kan kondo na man ka kan kulu gba kunindi ne me furulu kuni katrete ala jo imam temni dukulo kan ko ta ko la muy ba furulu kuni ka an wuli gi furulu kuni ka beta kala jonka wuli kuni lay maliki di bata jankana wul bakara meno bi ko man saba hina wul labi ala ya fa wul ma kala hina ni ala bankuna we jinjin wul ma wati belad nan konna abanko do kuni kala anas la masafuru wul nya binyolo ko beta ko la nudin la masafuru kuni ka ante kun ko so femfira salatula aka do ke akan ke la belad nanye kabaka do ke kenel nya men kuni dunya kan binyolo katrete lagina jamana mo ba ko ka do ke binyolo misiri kono ko ila ka bela dinan konna aka mu ila ka do ko ndo lagina jamana ko niye ko jamfa fem binyolo na lagina kanka ama mini jamfa kala lagina kono ba kala ko kamba masa ko ni jamfa ko ken la bela dinan kon tiye ko masa ko ka ala ne mel la kisinya ma ka alla tanka julla troya bela dinan kon ma katete julla jamfa misene jamfa ko mal bela dinan ma el hado sak sulman slibe aban ko sanu kala ko kala misiri kono ani jama ka tenten kana fanjuma wala ko ni amoy fa ala mala ya farama na ila yan sumana de andilo binyolo amoy fa ko na bunda ko ani jama hakika keni muso dini ani mo ba abela dinan kun lontre analla ki marogalo kelu wolni allah fa ngel ke traye ni ay nudin fa ngbe el hazo sexuellement slibe akala tando binyol lon ko ni masamen ko ni ka sandan ka duda dunya nema ko ni masamen ko bulo arke man nema ko ni masamen bulo ko tando binyol lo anyare ma kaban kayira ka araba din na hal bisa ko ni ko an islam man sa ko ni nye tamaso mo fe araba din ko ni ba asla ala nye ala kan ku yemen ke yo ka ku yemen to no ku yo to no fo ile ko tinye dunya arke ma ni nema ko nte ni kuna ren ko ni te ko ila ka bela dinan ko na el sexuellement slibe akayira ka araba din na binyol lo ko man saba kun ka dunya nema men kunda na ya rahman nema di odani ala bulu kun tele woro pele tele woro nema mewdi ko kana amara sanya sula den ne kun ma ka ambla sanwa saba kun balo kundo ni ay jahanama balo kun ndi ko ila ka bela dinan kunna ela sexuellement sida ka ila ka anna kotunu ko tele woro nema mewdi na rahman nema di o kana amara sanya sula den ne kun ma ka anna nyina sanwa nan kun nema ko ni ay argina nema di ko ila ka bela dinan kunna mo bandra binyolo kun ko ma sama kun ka dunya da abapre dunya ba malo me dunya la banko na tasra kala atasra musula kama so mo fe ko abara fen kun na da ben kun di ke dunya la ban fen kun ndi ni ay budu kun ndi budu kun fata wati yuwan kun wala kun ye budu kan saba kun ndi budu kan saba men kun fe to man saba kun bolo ni dunya kun di se adana budu kan saba men wudi abudu kan foloma wala kun ye jote budu di katete sa budu ma ko ta ko la wuli budu kun kan budu kan saba kun kan ka fenya mema wala kan ka ko men kun ke dunya kun katete arke mama baba kun adunu sanu kan ke bero binyolo kan fo han ko na se arke makena kun kan akotari ku kun ta binyolo arke makena kan jite ni ilan kun na banko la araba kun na tele kun brabo kun ka si araba kun ne kun ma ela sexuellement sribe akayra ka binyolo kun ko ne me wa ke me wa mon na me brate me katete al musallana ke me saba antan fla kun ma araba din do belad nan kun suro ka fo alinya kun ko ali alamadiya kun sama sa kun hina molla jon wolon ti kun ndi surna lon ti kun ndi wala kun Allah kala di kisi annema yanye alama nyonda ko atana nyonda na mutu ko ila ka belad nan kun na oro ke ba men kun na trakelen san san fadi me mele ko mbulu
kisi annama yanye wala wato arabadin kun kala arkemalu jite ne ilayna na koro ko ila ka belad nan kunna mo bala kuma kon tre mun ngin kunna wala koni Allah kala koni kisi annama yanye place men koni ala dunya kono place men koni ala arkema koni katete arkemalu fena mana ay sami kala barakane kondi mo ba kuna ka place koni ko fo binyolo belad nan koni ro kono banki kunya kono brase ni ay mawulli koni ndi o ba arabadin so fam ro na so na koni ku jite kondo ye hamin kondo ye ilayna kondo o banki kunya kono base na mawulli koni ndi ni wala ulon kan ne ma koni kala tare kulu kono fo katete kala kono karan wulo kasala tu se mamba koni ke wulo kasala kalan kele koni ke wulo na ye bede kan koni ndi tembe an kambe buluma kibi hamin fefen koni jaka masabala wulo alama kibi hamin fefen koni jaka masabala wulo ani jomba koni tela koni li horma koso katete alte gundu koni koso katete aka jomba wala fisa men koni ka dukulu kan ni ala sunama kiliba kita hamin men wulo ko ala di no ya koni ki bu hamin kondo ko ila ka bela dinan konna baba koni banko fola aka ila ka koni ko dun teti afekena ma ne me banki kisi nema yanye ni ayi mawuldi koni ndi ko manja mutun koni adina blas lamal koni si kono ko ila ka bela dinan konna ni mawuldi kana koni kan ko ka ki ala ro ka fola ro ale sembene mansa men koni do suro asemene mansa men koni do telero sangiri ka jan koni ko do abembel ka mansa wole kile afal ka mansa wole koni kile kramo balu ka tete amoyna koni ma ul ka mansa wole koni kile ala fena ka Allah mina ka ila ka bela dinan konna na so na ko ale fena sembene mansa wole koni do ni nan sanin konna la mawuldi kana koni kan ka ki ala ro ka fola ro ni ala so na ko bedne me koni noro koni ni nan sanin konna ko ila ka bela dinan konna mo baka kuma fo binyolo ka baki ko sama ka fran fasi bela dinan konni kuma koni kan ko ila ka bela dinan abana ka ila ka karamol konna karama men koni ko kon ka kitabu do man lon ka sanfeta koni lo kranin karamol koni ka ila ka abela dinan konna fenfena kan binyolo ka fara balen ya fando ko kala rasulullah ko Allah kala kan te kisi annama yanye aka adresse karama wala binyolo ko anya na ja koni mawulli koni ayeke anya dalule koni ndi akana ke an kan daludi ko ila ka bela dinan ayeke anya daludi mun koso mawulli ke sababu koni ka an kun ka arke masini ka ana do annema argina kono mawulli koni kana ke an kan daludi ka anna fu argina ka ana do jahannama akulla likanta binyolo kadi lonnal bela dinan koni ma kaba el hado sek sulman sidibe aka jesnalta binyolo kadi joni fena ma wala koni ne muru julu koni ndi ko mi adirna kala nyama ma wati bela dinan koni la dawada kundo ko ta ko la mun ka wala koni somani anyondol di ani subani anyondolo aka jesnalta binyolo kadi wala koni ma ko anya arabadin koni na ko anya arabadin koni na nya ko an kana morati nya sula den koni ma kama so koni ka mo kelen koni na nya ini bonso no kalte ba annema la joni arkema ni ka mo kelen koni na tiye e ba ko la arkema lo me ku bonso no bulum na ko lo kelen di kama so ni ti ko la ko ala koni man samen koni ko julu sura man sale ala di ko ila ka bela dinan koni na mo baba na binyolo la jina famal koni na jamar kana kono katete la jina dina nyamol koni na jamar kana kono na secrétaire d'état des affaires religieuses di mo ba koni binyolo aka do ko la jina jamana nya binyolo ko mi anna dina nyamol koni ka jamar kana men koni ko ka do ko la jina fam bela dinan koni do bijuman koni ma hera la sabati la wurikila mo ba koni binyolo ka do koni ke binyolo ka jamar kana koni ko mafa amafanya ma ka ira ka koni ko juya fen koni na la jina koni kan kama mini jamana kono ani jamana ko kan ko mansa koni la jina la kisi kala zanka kele murfa ani konko ma katrete julla troyal ni Allah jamfa bela dinan koni ma aka do ko la jina jamana ya bi anyare ma jamana tonti ni akanti katrete ko na namrindi bela dinan ma ulmeni ya anna kunti kandadi bi aka do ko ulnya binyolo ali bara men koni kan ko mansa koni ya hakili noro ka bara wo sabati albulu suro ani tero ko ila ka bela dinan koni na aban ko do kan ko bela dinan koni kala bi mo ban jama ka tente kana fanjuma wala ye ale kan si bonda ko ladi ko ila ka bela dinan koni na balandu mo bal ko na kasanuta ka do ulma ko lubunya koni kuma do ka kela ro ka folaro ko fenfen ni no binyolo anna musuri ka jan katrete demsen koni ma ko ta ko la ambade koni kamen bono wula sudunya an wula jan koni na aka do ke abela dinan koni ya binyolo ale ko na ala sanka so men koni da ko do aka la kidi binyolo sanka so koni ma saba koni wono wudi demsen koni ma masaba koni wudi anna musuri koni ma nyini ke nyuma ya koni buluma ko ila ka bela dinan koni na baba koni ka do krekana koni ke binyolo anna musuri nye ka ba ka do krekana koni ke demsen koni nye katrete lutiluma ko albaka hami men koni do albaka kasi men koni do ko mansa koni dia ka al nyagilete ko ila ka bela dinan koni na ni ala suna ma ina san koni alla mawuli kana koni ka anna musuri koni kasi men koni na ko mansa di ina san koni na ka al nyagilete ko ila ka bela dinan koni na demsen ne kasi men na lutile kasi men koni na ko ni ala suna ma ina san na aledna amari kili mawuli kana koni ka mansa koni hamira ke bela dinan koni ye kan nema di ala badin koni ma ka jisusuma koni ka di ala badin bela dinan ma mo bala bisra nu koni akana san no kolo bolan ban san koni di kadam na ala islam ya kuma ma kala ba ala islam ya kuma ma ko ila ka bela dinan na ka ba ka kun fo ke mundi wala koni do kalanke koni di akamen ke fama ani fantanye katrete meni television kan kama fena bidio kabela ben fena ya radio kan kala men bi aka do uke akene la belen ye hera la sabati la wurikila ni kala bi kuma koni pese akuma koni apwa waran ni anyare ma aka bo sambi woro koni kalwadi ko ila ka bela dinan na nagiya tala na ye abutu di wotra ana giya kan biyon lokala si almal baka fam fa albaka da kundo amara san fina sangare men kuntidi ala mulu altra yambi la yem fali to fladi kemo mur finya den kem fali wotra ya mfali kamara ka fradu ma wole la wotra yambi yon lo kuma bulu la ka danteleke wole kenen surutro di ka fradu bin ko jamana la technique kan radio kono mur bakuna te o magina ya katrete musa kuna te ma ko ta ko lamma wa bangura kan sigin jamana kan ya musa ben suma o magina ye amara belad nan fo kalkununke ka bon ma hanga se ma wulli ko ni ma anya television ma fena wati belad nena anya radio kun na me ko ko na te
troisième temps mobile programme kalankero adina famille so abela dina kono koma wa salam. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi.